Haimena ze gi ma i, i Awang Riamme ne namai kepeikeu zie 13, kum 2022 rimai gi gu Zeme News, Zeme kone lia gai ra de lei. Railangbe ge anui ram Zeme gu marasam ze pau gai ra de lei. Anui puina Hangrum ge, namai tingruibe gene hemei meibe, landslide kacheube hemei meibe gene, kelak seruk mei to ni lei ze kacheu lei. Anui haimena chi ra hangge Hangrum kelo kacheube ze Assam Haflong, Dima Hasao District lungge lamui lei. Hemai tingruibe runne mak ze pesung kadu tingrui hang bambeibe ziegene Hangrum kelo ge tingrui ka'nchibe zai hemei meibe gene landslide kacheube gene kelak seruk mei to ni de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Assam, Manipur, Nagaland ge Zeme bamme leine chi ra hangge, marasi Heraka Hindu Christian ki mak ze, anui Hangrum kelo ge kelak seruk mei to nime hangge kelum gai ze bam ra hangge i de lei. Zai ai runne mak ze Nianglo Longria lam gene sam peichi gaibe lamui lei. Aize Hangrum kelo ge kelak seruk hemei gene mei to nibe ziegene penui chuna lung hereu sang ze lamui de lei. Chipau ziegene Assam, Manipur, Nagaland ki mak ze Zeme bamme leine chi ra hangge, Hangrum ge kelak seruk mei to nime hangge, mi ha kechei kecheine leuse du mi kangabe tew ze kechak ra hangkang pei gai ra hangge i de lei kacheube nangnui haimena suage rang gai de lei. Anui haimena mi gu rangkâng lupat ze kangke kangna leuse du Hangrum kelo ge kelak seruk mei to nime hangge nga ra hangge, mi bamme bam mi kelo mi kelo ge, village gu authority kelo gu kesa kerangme ze, zai marasi ge leader chang ze bamme, religious gu leader chang ze bamme ze, aize Hangrum kelo ge kelak seruk mei to nibe ze, aipaube Zeme News mansa nangnui ngaube lo ge rangchang gai ra hangge i de lei kacheube ze, i Zeme News mansa lam gene nangnui haimena suage rangtau gai de lei. Namai kepeikeu hezie 13, kum 2022 rimai ge, anui Haflong Dima Hasao District Assam gu Honorable CM Debolal Gorlosa benai Honorable MLA Nandita Gorlosa ze lungkeube tingnai mipui ngau lube ziegene penai ze i Zeme News mansa lam gene recha gai de lei. Anui haimena chi ra hangge Debolal Gorlosa ne chuna Haflong Dima Hasao District gu CM pung ze lamui lei. Zai Nandita Gorlosa kacheube pui ne Haflong Dima Hasao District gu MLA pung ze lamui lei kacheube nangnui haimena suage rangtau gai de lei. Silchar gene Guwahati tatbe Assam Road kacheube National Highway ge tingrui ka'nchibe ziegene, ’nggeuki gene hedui lokeu ze gari ’mpui ramme nai nibe ziegene, gari ramme du tat dau lak di ze saukam di de lei ze kacheu lei. Namai luge tingrui ka'nchibe ze, misongga ze tingrui keu dibe ziegene, hemei meibe du gekie ze wang, zai airunne mak ze tingruibe gene ki du nai kam di zai gari ’mpui ramme du tew ’nsia kam di de lei. Chipau ziegene anui Zeme leine chi ra hangge chuna ting tingrui ka'nchibe ting ge, hela tatpatbe, ’nggeuki tatbe, zai mi karunne hênam tatpatbe, aibe ramme tew mak leine i gu lei kacheube ze i Zeme News mansa lam gene nangnui haimena ze rangtau gai kedai de lei.